Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Kardom, nelimen Everson Kro abangsi kaike Karbi Anglong News Channel kedo pen kelang arat aphan pajir iklo, kardom. Aningvang teni itum Karbi Anglong News Channel pen nanglitum aphan birta nangkevanpi asonsi pini le sot tame nanglitum aphan birta nangkevanpi aphansi neli dak karjap iklo. Lake nahok tara kali ladak Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori constituency keparlo Dolamara angkang si iklo. Dolamara angkang arlo pusitame ladak Lakhai hini, Bapuram Tokbi arong alongsi neli do iklo. Ladak kedo abangke neli kopi apotsi neli dak karjap nangkok ma. Ladak kedo alamthe abangke lapu aphanlo. Ladak Duarbagori, sorkari gaonbura atum alanglitum itum aphan nangkehang atengsi nelitum dak nanghori iklo. Kopi alamthesi alanglitum pen longponji ma lapen kopi alamthesi alanglitum itum aphan pherangke atum aphan nangkachopha ma. Halabangso alamthe kachiniji aphan angton pen klardak kachiniji aphan alanglitum pensi chingki chethan ponpo. Lapen anpar tame Karbi Anglong asolangro arat do-an tame alanglitum kopi alamthesi alanglitum than pachiniji ma. Halabangso alamthe kachini angton pen kachini aphan itum angton pen nanglang do iklo. Atum aphan alangtum aphan itum angton pen arju ponpo lapen atum nangpachethanji aphan lapen atum kopi alamthesi nangkepha ma la kachini aphan klardak pen nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi nanglitum angton pen nanglitum nanglangdun iklo, non neli alangtum atum pate bokonpo karju damji aphan. Kardom, Karbi solangdo arat do-an. Dak Nongtu Dolamara sorkari gaonbura Amtera, lasi itum ladak pini chingrum mate he lapu iphai ike la rong asar atum pen kaprek kali, ilitum la gaonbura mane rong asar atum identity card don program si kedeng. Laso a program kedeng pen penang an rong asar atum sitame alanglitum to je atum gaonbura sitame identity card lake isi a proof. Laso a proof dokok ajoine alanglitum pusitame aning aronglo. Lapen lason thakthak ke nelitum ke aningkanvang ta lason kan isi tente tongpo lapu. Ja, mane, angbong, lason lam chethan than. Lason thakthak a program si kedenglo non pini abang ke la I card keron. So, I card keron abang ke neli kim pen la neli ya bang chok asorkari gaonbura do, gaonbura rong asar do. Laso rong asar atum aphan neli card, ate identity card ron. Lason thakthak kadokave pusitame angsot do atum an abang ke lason identity card en rong asar atum ta ate a proof abang ke ilitum ke la-an detlo. Angbong nahok le dam pusitame Aadhaar card ini ni klang nai, voter ID ini nai. Lason thakthak si rong chali, chari chalon, laso arong chari chalon along pusitame nang. Jongsi rong asar pute kopilo, pu bang comment ahin pen. Kop paklangji aphan. Card ke. Laso alam si non ke pachunji aphan si klembomlo, lasi non nelitum pusitame chingvaibomlo. Ate ilitum ke keduk kelak arat saise, ke ining tung pen jongsi sorkar epideng pale roklo ke haladak tangka komatsi thek ma lalo. Lasi tangka ke pi thek-o monitlo pulote ke hala ke adai dokok seta adai avedet lo. Lason thakthak si la rong asar pulote ilitum ke hako pen ta rong asar rong rup kesalai, gari chalon atum lo, laso arong rup gari chalonji aphan abangke kaike he tame rong asar atum arideng do, laso rong asar atum si la kadokave ta likbuk likbor kadokave ta paklam long nang. Si media. Tame ladak arong, rong asar atum rong tok an do. Nat kaningjedunji nang avelo, puvoiphit tame pini nelitum la Duarbagori arlo constituency to government pen nangke-issue rong asar atum aphan entity. Laso ahokpet lo, non hejong alangli kaningje pon alam ahok. Identity abangke for Duarbagori chot katu kali. Constituency tin along tame, arong tin along tame certificate piji. Hala abangke ningje nangne pu pen jok ta ningje duri non lake deng. Karma bolo tangte lake kedung approve lo. Lapen lapen si ahok pirthe le dam inon ba rong, kisunong le lut dam punon, thana le lut dam punon tame lake akenangsot. Ke non adin akai abangke isi approve jongsi nang ave, puro tangte nang kedung jong nangphan government atum tame ba police atum tame nang biohar det pu. Approve lo. Kenangsot apot lo. Taxi kini kini. An kethan dunji avelo an. Nilam. Niphai 23 Phre achiklo ningkan 2024 Kehai Rongpi arong arat atum thurpak pen rong atovar kaselam asai kedengpon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kekang Adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum thurpak pen tovar kacheselampon. Kedamtang niphai 22 arni tovar kahenopik pen ajok rong isi thurpak pen chingvaipon pen kedam kevang kesung pen ajok kejoi keche aphan tovar kacheselampon. Bangso atovar kaselampon along inut rat asai klembang Hemson Ronghang ahin pen mathaponsi methang Bolero pickup pen Harlong Sangti keroi asai klempipon. Anparta kecho kejun ason anta alangli pen cherapdun. Lasi Kehai Rongpi arat atum rat asai klembang Hemson Ronghang aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lasi Kehai Rongpi arong arat atum Duarbagori local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta choningriponlo. Athe Kehai Rongpi arong kedam atovar prapjin pen nangselampipon asonte ning ingsampikji puta rong arat atum ningjepon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.